Fragrance of my worship rose unto the Father. Noises, thunders, earthquakes were the response to my worship. The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, lightnings were the response to my worship. The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, earthquakes were the response to my worship. The fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, lightnings were the response to my worship. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my this is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. Hey, my worship is my this is how I win my battles. Everybody said the fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, earthquakes were the response. to my worship. Hey, Fragrance of my worship rose up to the Father. Noises, thunders, lightnings were the response to my the worship. fragrance of my worship Fragrance of my worship rose up to the Father. Woo. Alléluia. Chers téléspectateurs et téléspectatrices, nous vous saluons dans le beau et précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Comme vous le savez, nous sommes à l'heure de la rencontre et de l'impact, une émission animée par le révérend Jérémie Rodolphe Lévon, pasteur principal des églises internationales de la nouvelle dimension. Avant de donner la parole à notre papa, adorons le Seigneur avec ce cantique. La chanson de ce soir dit que le monde voit Dieu en nous et pas seulement nous. Amen. My desire is to see the nations worship and every tribe standing on you. Nations rise, sing hallelujah. I want my life to house. Thank you, Jesus. Deaf People hear that you hear me, not just me. Let Let people come to see your face as you live your life. to me. Let people see That you hear me, not just me. Let people see that you hear me, not not just just me. Let people hear that you hear me, not just me. Let people come to see your face as you live your life truly. Let people see that you and me, not just me. Amen. Nous n'oublions pas nos partenaires, en l'occurrence la sœur Chantal. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Que Dieu bénisse la sœur Dorine pour cette chanson. Mawu ne yra mía nɔvi Dorine ɖe ha vivi ya ta. Que les gens voient Dieu en nous et pas seulement nous. Be amewo nakpɔ Mawu le mía me, menye mía me ɖeɖe ko. Pas seulement nous. Menye míawo ɖeɖe ko. Amen. Soyez bénis. Woyra mi. Que aussi soit l'aspiration de tout croyant, de tout chrétien. Eye be haya nenye ega ɖeka gbɔ ɖe Kristotɔ ƒe ame sia ame ke xɔ dzi se na me. Nous vous saluons de partout où vous nous suivez. Míedo gbe ne mi afi sia fi ke mie míakpɔm le la. Tous les merveilleux fidèles de la nouvelle dimension. Eye hamevi nuteƒewɔlawo kple nouvelle dimension Tous hamea les me. pasteurs, tous les présidents de cellules du département et tous nos partenaires, nous nous saluons, nous vous aimons. Míabe sɔfowo, aƒemegbedola ƒe takpɔlawo, sɔfowo katã míabe ame yiwo katã kpena asi ɖe dɔa ŋuti na míedo gbe na mi. Que la main de Dieu soit sur le Togo Mawu ƒe asi nenɔ Togo dzi et sur son leadership eye wòanɔ eye pour que tout se fasse dans la volonté de Dieu. le kplɔla nye nyi bena ŋusẽ na yi edzi le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Amen. Amen. Soyez bénis. Woyra mi. Alors, ce soir, c'est une émission spéciale. Wotrɔ ya la enye wɔna tɔxɛ aɖe. Vous savez que nous sommes au temps de la Pentecôte. Mienya be míele Pentekoste ƒe ɣeyiɣiwo me. Et la Pentecôte, c'est le Saint-Esprit. Eye Pentekoste la enye gbɔgbɔ kɔkɔe. Et chaque fois que le Saint-Esprit fait son entrée ou bien sa rencontre avec une personne, Esi wòava be gbɔgbɔ kɔkɔea awɔ ebe gododo kple ame aɖe la, il y a toujours des fruits, kema kutsetsewo ɖena ɖe go il koko. y a toujours des traces, Eye ebe toƒewo il ɖena y ɖe a anyi. toujours des évidences. Eye ebe dzesiwo ɖena ɖe go. Ton cas sera pareil. Eye wò hã wò gome anye nenema Alors pɛpɛpɛ. ce soir, Le esia ta le trɔ ya la, nous avons une écrivaine au milieu de nous agbalẽŋlɔla aɖe le mía dome le afi ya. et quelqu'un par qui Dieu est passé pour bénir toute l'humanité Ame aɖe par dzi l'ouvrage que voici. ame aɖe dzi Mawu to wòŋlɔ agbalẽ aɖe be wòanye yayra na amegbetɔƒomea katã abe ale yi melée ɖe asi miekpɔm ene. Amen. Amen. Donc le titre, c'est Le voyage de la destinée, Yata. le chemin tracé. Agbalẽa ƒe tanya gbɔgblɔm bena ɖe mɔzɔzɔ hege ɖe ame ƒe etsɔme me. Nous avons l'auteur avec nous, Eye ame yi ta agbalẽ alo ame yi dzi Mawu to ŋlɔ agbalẽ la le mía gbɔ le afi. Christine de Christ, sois la bienvenue. Eyɔe ne bena Christine de Christ woe zɔ nyuie na wò. Amen. Amen. Alors, Yata. un ouvrage, c'est l'aboutissement d'une conception. Ne agbalẽ aɖe yi ke woŋlɔ la enye nane yi ke nukpɔsɔ le ame ɖe si ke wòwɔe wòva me. C'est la concrétisation d'une inspiration. Enye enya aɖe yi ke Mawu kɔ de ame me ƒe ɖeɖe ɖe go wòazẽ gã. C'est un projet Enye taɖodzinu aɖe ɖoɖo aɖe qui a connu son aboutissement. esi kpɔ eƒe mevava. Alors, je m'en vais me tourner vers vous pour vous demander la manière dont vous avez reçu l'inspiration de cette œuvre, le voyage de la destinée. Enyo azɔ matrɔ ɖe aƒenɔ Christine de Christ gbɔ. Ale Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒo nya ɖe nu eye wòte ŋlɔ agbalẽ alo ɖe ɖe go. Agbalẽa si gblɔ bena agbemɔzɔzɔ age ɖe ame ƒe etsɔme la me. Le chemin tracé. Eye enye mɔtata. Amen. Amen. Vous savez, avant de lui donner la parole, Nye hafi míakɔ beaucoup gbea nɛ la. de chrétiens pensent que le christianisme ou bien la chrétienté, c'est le caduc, C'est seulement le stress, c'est les quatre coins de la chambre. On ne peut, il n'y a pas la création en Christ, il n'y a pas la littérature, il n'y a pas l'art, il n'y a pas la culture, il n'y a pas le divertissement sain. Mais je crois que ce soir, ce sera une autre découverte que nous ferons carrément. Alors, soyez-en fiers et bénissons le Seigneur pour Amen. Cela. Donc, vous avez la parole. Ta enya le D'où gbɔ. Vient cette inspiration Afi de ke cet wòtso be ouvrage? Enya nyɔ le mɔ be eɖe ɖe go wòzɔ agbalẽ xexlẽme hã. Je vous remercie pour cette question. Mede akpe ne mi ɖe nyabiase sia ta. Il faut dire que Magblɔ ko be en tant qu'enfant de Dieu, abe Mawu vi ene la, nous sommes conduits par le Saint-Esprit. Gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔna mi. Parce que la Bible dit Elabena Biblia que gblɔ ceux bena qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont enfants de Dieu. Biblia gblɔ nyuie bena ame siwo katã gbɔ kplɔna la wonye Mawu viwo. Donc, c'est le Saint-Esprit qui m'a inspiré à écrire ce roman. Amen. Eya ta gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nya ɖe menye enyɔ le menye bena maŋlɔ agbalẽ sia. Comment c'était arrivé? Leke wòva va eme ɖo? J'étais encore au campus Ema ye mekpɔtɔ nɔ suku kɔkɔ dem campus university. Et c'est là-bas que j'ai fait la rencontre avec le Saint-Esprit. Le nye sukudodɔ ƒe yiyi me le university me afi ma ye mewɔ gododo kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Au départ, j'étais évangélique. Et j'étais dans l'église évangélique. Tsã la meyina medena nyanyui ƒe hamea me. Je ne connaissais rien à propos. Nye menya naneke ku ɖe nu ma ŋuti o. Donc, un jour, on nous avait enseigné sur le Saint-Esprit. Ta gbe ɖeka ava va me bena wofia mi nu ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Cela m'a tellement touchée que je suis arrivée à la maison, j'ai posé la question à notre aîné. Alo eye wofiam nua la ewɔ dɔ ɖe dzinye ale gbegbe bena yi meva aƒeme la mebia mía nɔvia megãxoxoa. C'est elle qui était dans l'église des Assemblées de Dieu. Ya ye ema yi le ya ye nɔ Assemblies of God be hamea me. Et je lui ai posé la question de savoir c'est quoi le Saint-Esprit. Wɔe be meva bia nya se bena nu ka gɔ̃ woyɔna be gbɔgbɔ kɔkɔe mahã. Elle m'a répondu Eɖo ŋu nam à gblɔ be cette phrase. To enyagbea me si gbɔna le be La question que tu viens de me poser, ebe nya si ne biam vivi le la sous peu, tu ne seras plus évangélique. Ke ele ɖe fia be magba va nye nyanyui hame be subɔsubɔ teƒe o. Effectivement, elle a raison. C'était pas elle qui avait parlé le jour-là. Nyateƒe ye be nya le me labe menye ye ŋutɔ ƒo nu ƒo le ɖokui si o. Et quand j'étais sur le campus, Esime menɔ university la, c'est en ce moment-là que j'ai fait la rencontre avec le Saint-Esprit. Afi ma ye mewɔ gododo kple gbɔgbɔ kɔkɔe le nye si. Et c'est comme ça, il m'inspirait. Eye nenema ye wòƒona nya ɖe me wònyɔna nyawo le menye. Il m'inspirait beaucoup, Enyɔna nya geɖewo le menye. D'où la réalisation de cet ouvrage. Ke magblɔ be afi ma ye gbɔgbɔ kɔkɔe be nya nyɔ ƒo ɖe ame nu me afi ma ye wòva wɔe kplɔm va bena mate ŋlɔ agbalẽ sia eye meɖe ɖe go. Merci beaucoup, Christine de Christ. Akpenɔ kaka Christine de Donc, Christ. C'est une œuvre, comme je l'ai dit, une œuvre inspirée. Abe ale megblẽ la enye agbalẽ yi woŋlɔ la Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ƒoe ɖe me. Et nous bénissons le Seigneur parce qu'aujourd'hui, cette inspiration n'est pas demeurée lettre morte, mais elle est transmise sous forme écrite pour être accessible à toute l'humanité. Míeda akpe na Aƒetɔa geɖe elabena eyi Mawu nyɔnua lɔ ɖe fie la metsi akpo dzi o ke boŋ ewɔe be wòva me bena wòle alɔtsɔƒe alo wòanye vi ɖe na amegbetɔ Et ƒomea chaque katã. fois que Dieu inspire quelqu'un ou bien une personne, Ese yi ke c'est pour les autres. Ese yi ke Mawu ana ɖeɖe fia ame aɖe ku ɖe nane ŋuti la hena ame bubuwo ƒe nyona. Et toi qui nous suis, je Wo ame crois si que cette inspiration traduite en ouvrage romanesque ou littéraire et à la fois chrétienne, vous voyez, pourra être, n'est-ce pas, une bénédiction si tu es sensible. Wɔme yi le mía kpɔ le mía ŋkɔ se fi le la makpɔ agbalẽ ya woŋlɔe abe Roman ene vɔ me moma egba nye nu ka egba nye Kristo ƒe ŋutinya alo ale ya amegbetɔ nanɔ le Kristo ƒe mɔa dzi le be wòaɖe vi na amegbetɔ ƒomea. Alors, le voyage de la destinée, Ta agbalẽa ƒe ta le gbɔgblɔ bena le chemin tracé. Be mɔzɔzɔ ge ɖe ame ƒe tsɔme mɔ si wota be nàzɔ age ɖe wò tsɔme. Que pouvez-vous dire de ce titre? Nya kae míate agblɔ ku ɖe tanya sia ŋuti o? Le voyage de la destinée. Ebena agbemɔzɔzɔ yi ke wota da nɔ Le azɔ me. chemin tracé. Azɔe age ɖe wò tsɔme. Vous savez, la vie d'un homme sur la terre. Mienya amegbetɔ ƒe agbe le anyigba sia dzi la, C'est un voyage enye mɔzɔzɔ. Qui commence comment Eye wòdzena gɔme leke o. Et où? Eye leke wo fi ka wòtsona kple afi ka wòyina. Depuis le sein maternel. So kaka vinɔ alo vidada ƒe ƒodome kea. Lors de la rencontre d'un homme et d'une femme. Gbe si gbe ŋutsu aɖe kple nyɔnu aɖewo do goa. Lorsque les spermatozoïdes sont livrés. Nenye bena afɔnana woɖee ɖe goa. C'est toute une course. Ke eva nyena emɔzɔzɔ alo ʋiʋli. Chacun veut rentrer dans le sein maternel. Afi ma la ame si ʋiʋli vana le teƒe ma wo dometɔ ɖe sia ɖe be yewoage ɖe nyɔnua ƒe ƒodome. Des millions de spermatozoïdes. Eye wòvana be lẽvi akpe akpe akpewo ɖena ɖe go. Mais il y a un seul Vɔ ase ɖa ɖeka pɛ. Qui rentre. Ɖeka pɛ ko nyena va gena ɖe ƒodoa me. Lorsqu'il rentre, Nenye be ege ɖe ƒodoa me la. La porte se ferme. Le akpɔ be enumake ʋɔtrua tuna. Et lorsque les autres veulent rentrer, Wɔe be ne bubuwo lẽvi bubuwo hã be yewoage ɖe me la, afi ma megakpɔna mɔnu le o. Donc ce qui veut dire que Si gɔme fia bena. Le voyage commence depuis le sein maternel. Le afi ma la eɖe fia bena agbemɔzɔzɔ age ɖe ame ƒe tsɔme la edze gɔme tso vinɔ ƒe ƒodome ke. Lorsque l'enfant naît, Fifia azɔ ne wòva me be wodzi ɖevia la. Sur le plan physique, nous Le voyons, le gota leke wobe wodzi bebevi aɖea míekpɔna. Il commence la course déjà. Le akpɔ zi ɖeka ma etɔ emɔzɔzɔa dzi vɔ. Il était bébé, on le prenait. Enye bebevi la nonu ye wolé nɛ ɖe akɔnu. À un moment donné, il est à quatre pattes. Ya ɖe yi va ɖona anɔ tata le À afɔ un dzi. Moment donné, il est debout Akpɔ ne va ɖo ga ɖe me kɔa ɖevia tɔ zɔzɔ vɔ. Et il commence. Eye wòtɔ edzi vɔ. Mais sur le chemin, Vɔ ase ɖa le mɔa dzi be mɔzɔzɔ yina la. Le voyage, c'est sur un chemin. Eye wònye be mɔzɔzɔ ma mɔ ɖeka pɛ ko dzi wòle la. Il y a beaucoup de choses à voir sur le chemin. Eye le mɔ ma si wònye mɔ ɖeka pɛ wònye la, enu geɖewo le mɔa dzi woado go. Sur le chemin, Le mɔ ma dzi la. Il peut y avoir la pluie. Edzi ate ŋu dza le mɔ ma Il peut dzi. Y avoir la montagne où tu vas gravir les montagnes. Le mɔ ma ɖeka dzi ke ɖe age ɖe ame ƒe xɔme la, eto gã ɖe ado le adogoe ali age ɖe. Des fois, tu rentres dans la vallée. Ya ne yina va ge ɖe ato bali me. Mais le voyage continue lorsque tu arrives à découvrir ce pourquoi tu es venu sur cette terre. Wɔn hã se ɖa mɔzɔzɔa yina edzi le esime ke nava ke ɖe nu si ta Mawu wɔ va anyigba sia dzi ɖo. Je vais faire une parenthèse Ke ma ale lé nya aɖe le ma aɖe ɖe go na mi. Pour dire que pour tout enfant sur cette terre, Mena ma gblɔ bena être sur cette terre, mena ma gblɔ na amegbetɔ ƒome ɖe sia le anyigba sia dzi ko la. Dieu a un plan pour nous. Se ɖa Mawu la ewɔ ɖoɖo ku ɖe Nous míaƒe ne agbe nu. sommes pas là pour remplir la terre. Mi mele ko be míayɔ anyigba dzi ta gbago. Nous ne sommes pas là pour pas un fruit du hasard. Mi menye nane ko va nye nudogo nane ko be nu ya leke le leke Dieu ko. ne t'a pas envoyé sur la terre parce que ça lui plaît de t'envoyer. Se ɖa Mawu medɔ ɖo anyigba ya dzi ko nye ebe edzro ko be yeawɔ da ɖe anyigba dzi ko nenema o. Tout comme un ambassadeur togolais qui va aux États-Unis. Ɖeko alo abe Togo be duteƒenɔla ayi ɖe Amerika anyigba dzi On ne l'a ene. Pas envoyé ne serait-ce que pour voir les grands immeubles des États-Unis. Ke ne Non. woɖoe ɖe dukɔ vovovo anyigba dzi le Amerika la, womedɔ ɖe afi ma ko wòakpɔ xɔ gãgã yiwo le afi ma ɖeɖe ko. Il est parti Eyi ɖe du ma me pour remplir une mission hena dɔdeasi aɖe wɔwɔ. Et qu'au retour, Eye be ne trɔ il gbɔ va va. Rendre compte. Eye wòana kɔnta ku ɖe ale si wòde nua gbe nu yi wòva yi wɔ va na kɔnta. C'est pourquoi dans Jérémie, nous pouvons lire: Le esia ta míate ŋu le Yeremia ƒe agbalẽa me. Avant que tu ne fusses dans le ventre de ta mère, Ebe hafi woava me ne enɔ wò ƒe ƒodome la. Je te connaissais Ebe medze si wo. Et je t'avais établi Eye me prophète. Eye meɖo wò nenye nyagblɔɖi vɔ xoxo. Mais toi qui m'écoutes maintenant, Se ɖe wɔ ame si ke le ɖo tom le kpɔm vivi le la. Toi, Dieu t'a établi qui? Se ɖa nu kae Mawu ɖo wò nenye kpakudo kple nu ka. Pour faire quoi? Bena nawɔ nu ka. Parce que Elabena. Tu dois découvrir ça. Elabena ehiã tsokotsoko bena nake ɖe nu yi ta Mawu wɔ va anyigba dzi nava wɔ ele be nado go nu ma. Bena etsɔ yi gbɔna la. Lorsque tu vas te tenir devant lui, Bena gbe ɖeka gbe ne ava do go ɖe ame yi ɖo ɖe anyigba dzi be ŋkume la. Tu vas lui rendre compte de ce pourquoi il t'a envoyé sur la terre. Eye nane akɔnta ku ɖe susu yi ta wòdɔ ɖo ɖe anyigba ya dzi ne va wɔ la ava ne akɔnta ku ɖe eŋuti. Donc, Eya ta. La vie d'un homme, Ta nye be amegbetɔ ƒe agbe la enye mɔzɔzɔ. Tu vas rencontrer plein de choses sur le chemin. Eye le mɔzɔzɔa dzi nana adogo nu geɖewo. Des choses que tu n'as jamais vues. Nane yiwo mekpɔkpɔ le agbe sia me o. Des choses auxquelles on t'a jamais parlé. Nane yiwo ke womeƒo nu ƒo na ku ɖe ŋuti kpɔ gbeɖe o. Et tu rencontres ça sur le chemin. Eye na nado goe le mɔ ma ɖeka ke dzi ne to yina. Jusqu'à ce que demain, Va se ɖe esime ke tsɔ yi gbana la. Tu vas rendre compte. La na kɔnta ku ɖe C'est eŋuti. parce que nous ne savons pas que demain nous allons rendre compte, Elabena mi menyana bena mi le anyigba dzi la tsɔ yi gbɔna la mi gbɔna kɔnta na ge o. que nous ne cherchons pas à savoir ce pourquoi nous sommes venus sur la Wɔe bena mi medina nu ye ta o nye be mi le agbe sia me le xexe sia me ɖo o. Donc, Eya ta la, en résumé, ne ma lé nyaƒoƒu la, la vie d'un être sur la terre, amegbetɔ ƒe agbe le anyigba sia dzi ko la, c'est un voyage. Enye mɔzɔzɔ. C'est un voyage. Enye mɔzɔzɔ. Alors, chers téléspectateurs, chères téléspectatrices, Eya ta didiƒe nukpɔla ŋutsu kple nyɔnuwo siaa, c'est un voyage, la vie. Agbea la mɔzɔzɔ ye wònye. Et ce voyage, où en êtes-vous actuellement? Eye le mɔzɔzɔ me la, afi ka wɔwɔ le ne mɔzɔzɔ ma vivi le? Avez-vous pris le bon chemin Ɖe dès ne le départ? Ɖe ne tia mɔ nyuitɔa dzi tso gɔmedzedzea mea? Ou avez-vous fait des erreurs au début? Alo le wɔ vodada le gɔmedzedzea mea? L'ouvrage romanesque ou littéraire Agbalẽ sia be romano agbalẽ xexlẽ ne la, et à la fois une littérature chrétienne eye wòganye kristotɔwo ƒe agbalẽ ŋɔŋlɔ la, nous propose des voies de sortie eye ele ɖe emɔ yi dzi wòle be míato míado go le me la, ele ɖe fia mí le me et de repositionnement eye be míatrɔ míaƒe ɖoƒe bu ou de Alors. remédiation. Alo ɖɔɖɔɖo. Alors, avant de retourner à l'auteur, Jésus de Christ, Hafi míegatrɔ ɖe agbalẽ sia be ŋlɔla si woyɔna be aƒenɔ Christine de Christ nous ŋuti no, allons avoir quelques lignes de l'introduction míakpɔ kpɔkplɔ yi ɖe me ƒe akpa ɖewo et la sœur Dorine va nous y aider encore. Eye mía nɔvi Dorine axlẽ na mí. Écoutez plutôt. Míaɖo to míasi. Amen. Amen. Dans cette vie, rien n'est au hasard. Le agbe sia me la naneke menye nu do go ɖe nu o. Tout est déjà conçu et programmé d'avance. Nu sẽ le wo ɖoɖo ku ɖe ŋuti da ɖe xoxo hafi wòva dzɔ. Pour ce faire, Le esia ta la, chaque être humain a un chemin tout tracé amegbetɔ ɖe sia ɖe la emɔ le si ke wota nɛ be wòazɔ edzi qu'il doit découvrir pour y marcher esi wòle be wòake ɖe ŋuti be wòazɔ le mɔ ma ɖeka ko dzi afin d'accomplir sa destinée sur terre. Bena nu yi mawo ɖo nɔ be wòawɔ le anyigba dzi la wòate wɔ nu ma wòava me nɛ le anyigba sia dzi. Lorsqu'on parle de destinée, Ne mie nuƒoƒo ŋku ɖe ɛ, etsɔme ame ƒe tsɔme ŋuti la, de quoi est-il question? Nu ka gɔ̃ ye ŋuti wòku ɖe nya ka gɔ̃ wòdi be yeagblɔ na mi wòdi be woagblɔ na mi le afi ma? Quelqu'un peut se demander. Ame aɖe ate bia ɖokui se nenema faa. Amen. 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 Quelqu'un peut se demander. Ame aɖe ate bia nenema abia ɖokui se nenema. Toi qui nous regardes, Ta wò ame si le mía kpɔm le afi ya vi le, toi aussi tu peux te demander cette question. Wò hã ate bia nya ya ɖokuiwò ase. C'est quoi exactement une destinée? Abia ɖokuiwò gɔ̃ ase bena nu ka gɔ̃ yena bena etsɔme. Suivant ces quelques lignes introductives qu'on vient de lire, Agbalẽa ƒe hafi ɖewo nye kpɔkplɔe ɖe me ko woxlẽ na mí nye ma. Il dit chaque être humain, chemin tout tracé qu'il doit découvrir. Ebena amegbetɔ ƒome ɖe sia ɖe wodzi le anyigba dzi koa, emɔ le si wòazɔ dzi be wòage ɖe eƒe tsɔme. As-tu déjà découvert Babia le nye tien? Bena ɖe ɖe neke ɖe wò tsɔme ƒe mɔ ŋuti vɔ mahã. Tout dépend de là et tout part de là. Nu sia nu kpo ɖe ale ne koe gbɔ. Amen. Amen. Et dans cet ouvrage, Eye le agbalẽ sia me la, pour nous qui avons eu le privilège de le parcourir, na míame siwo mɔnukpɔkpɔ su mía si be míexlẽ míeto me la, il y a eu des gens qui ont fait des voyages. Il y a eu des personnages qui ont fait ce voyage, eye amewo le wogbe emɔ ma zɔzɔ qui ont effectué ce voyage. Eye esiwo zɔ mɔ ma taflatsi. Nous allons bientôt avoir quelques détails avec l'auteur. Míagayi edzi ke ɖe numekuku me kple agbalẽa ƒe ŋlɔla. Veux-tu entrer dans ce voyage de destinée ou bien veux-tu rester sur place? Ɖe nedi be yeage ɖe agbemɔzɔzɔa ma ge ɖe tsɔme ŋuti loo alo adi be yeanɔ teƒe ɖeka koa? Puisque nous venons de découvrir qu'il y a un chemin tracé que chacun doit découvrir. Le esime wònye be míeva ke ɖe nyateƒe ya ŋuti bena emɔ li na ame sia ame yi ke wota da nɛ be wòazɔ mɔ ma ɖeka ko dzi age ɖe eƒe tsɔƒe eƒe tsɔme eƒe nu yi ke wòazu le agbea me be wòage ɖe eme. Et Christ est ce chemin. Eye Kristo ye nye mɔ ma Mais il a ɖeka. Donné des spécificités à chacun sur ce chemin-là. Alors, Christine de Christ, Christine de vous Christ. Donner un résumé Ɖe nate na mi nya le ƒoƒom zi ɖeka le agbalẽ sia mea? Il s'agit de deux personnages phares. Ne ma yi edzi na ma gblɔ bena eƒo ɖe eƒo nu ƒe ku ɖe ame eve aɖe ŋuti. Deux jeunes filles, deux adolescentes. Ɖetugbivi sɔhevi eve ɖo. L'une s'appelle Sergena Ɖeka ɖetugbivi ɖeka ŋkɔe nye Sergena. Et l'autre s'appelle Ramona. Eye ɖetugbivi velia ŋkɔe nye Ramona. Les deux filles se retrouvent dans la forêt de la vie. Eva va me bena ɖetugbi Sergena kple Ramona na wova ge ɖe agbea ƒe ave aɖe me. Quand elles étaient rentrées dans la forêt, Esi wòva me be woge ɖe ɛ, ɛ, agbea ƒe ave la me la, la porte était fermée wotu agboa. Jusqu'au jour où l'une d'elles, Va se ɖe gbe si gbe wo dometɔ ɖeka dans son rêve, le eƒe drɔ̃ekuku mea, a remarqué quelque chose. Eye wòva de dzesi nane. Elle a remarqué quoi? Nu ka wòva de dzesi o? Elle a remarqué que Eva de dzesi be sa jupe Eh qu'elle ben- portait ebe yeƒe jupe yi do la, était tachée. Ekpɔ be yeƒe jupe yi do la, ekpɔ bena eƒo baba alo eɖi ɖe le me. Liquide rouge. Eye wòkpɔ bena eʋu eƒo yeƒe jupea. Donc sa voisine, Ta wɔe bena yeƒe velia la, pour la consoler, bena wòate afa akɔ nɛa, elle est partie chercher de l'eau pour laver son visage. Eyi va di tsi eye wòva klɔ eƒe ŋkume. Elle partait pour chercher. Eye wònɔ yiyim be yeava tsɔ di tsia la, Celle qui pleurait ame si nɔ avi fam la, a remarqué le même liquide sur l'autre aussi. Ye hã kpɔe de dzesi bena ye nɔvi yi di be yeafa akɔ nɛ ava yi ku tsi va dzre ɖo la, ekpɔ be ye nɔvia hã be jupea la eƒo ʋu. Alertée, Le esime ke wòna wònya la, les deux woame evea sɔa pleuraient ensemble. Wonɔ avi fam ɖe du. Qui pouvait les conseiller? Fifia azɔ ame ke axlɔ nu o? Qui pouvait leur dire ce qui leur arrive? Ame ke ate ŋu gblɔ nu yi dzɔdzɔm ɖe wo dzi o? Personne n'est là pour leur parler de ce qui est en train de se passer Afi ma dans ame leur vie. aɖeke meli agblɔ nu yi tutu dzɔdzɔm le woƒe agbeme na fia wo o. Alors que dans cette forêt, Vɔ henye be le ave ma me la, ils n'ont jamais vu de père et qui que ce soit. Womedo go ame aɖeke kpɔ tɔxɛ aɖeke o. Mais subitement, lorsqu'elles pleuraient, Vɔ zi ɖeka ma esi woame eveawo kplɔ wo nɔewo nɔ avi fama, c'est le jour-là qu'elles ont vu pour la première fois un petit garçon gbe ma gbe ye le zi gbãtɔ le woƒe agbeme la wokpɔ ɖevi ŋutsuvi dzaa aɖe. Qui leur a dit: «Allez vous laver dans la rivière Eye ɖevi ŋutsuvi ma gblɔ na wo be mi xe yi miava le tsi le etɔsisi la me et revenez.» Eye miatrɔ gbɔ va. Et lorsqu'elles sont revenues, Esime wotrɔ le tsia be elles wotrɔ ont gbɔ va, vu wokpɔ de dzesi be une malle, chacun a une malle, une valise. Eye wokpɔ be woa dometɔ ɖe sia ɖe nugbe akpete yi woatsɔ zɔ mɔa valise nɔ yewo Et si. Dans cette valise, il y a de quoi pallier le sang, le flux là. Eye le valise me nu ka woatsɔ woate ŋu aɖe nu ma dzo. Et après s'être apprêté, Le esime ke wodzra wo ɖokui ɖo vɔa wonɔ klaloa, le petit garçon les a amenés dans une grande salle. Eva va be ɖevi ŋutsuvi ma ekplɔ wo yi ɖe xɔ gã aɖe me. Et c'est là où elles vont voir pour la première fois Afi ma ye le zi gbãtɔ le woƒe agbeme la, un monsieur d'un certain âge wokpɔ ŋutsu aɖe yi ƒe aɖe ne si. Avec les cheveux blancs, Ŋutsua la eƒe ɖa fu tititi la barbe blanche. Eye eƒe ge fu blɔblɔ le kpakple Il eƒe est ƒe. très difficile de déterminer son Ne ne âge. kpɔ ame blibo ale eƒe ge fu kple ɖa le la, ele esesẽ ŋutɔ be nàte nya ƒe yi ne ne le si. Et il leur dit: «Eh, Ye wònɔ gbɔgblɔm na wo bena, je vous ai vu depuis que vous circulez dans le jardin.» Eye ŋutsu amegãxɔ nɔ gblɔm na wo bena tso kaka ye mienɔ tsa ɖim le abɔa me koa mekpɔ mi de dzesi. Mais aujourd'hui, Vɔ la egbea la, vous allez sortir de ce jardin. Miado go le abɔ sia me. Et je vais mettre dans chacune de vos mains Eye makɔ mia dometɔ ɖe sia ɖe be asia makɔ nane da ɖe me. La pierre précieuse. Nu ma la anye kpe xɔasi makɔ da le me na mia dometɔ eye mia mialɔ ɖe dzi. N'ouvrez pas la main à qui que ce soit. Ne mieyim la migaʋu alɔ na ame sia ame ko. Lorsque vous allez sortir, Le esime ke miado go la, vous allez rencontrer des gens, miegodo go amewo le mɔ dzi. Des braconniers, Miado do go dzoblasowo des le mɔ dzi. Chasseurs Miado go adelawo le mɔ dzi. Qui ne vont pas vous faire cadeau. Eye ame mawo malɔm na mi o. N'ouvrez jamais la main à qui que ce soit. Mikpɔ egbɔ be le esime kpe xɔasi ya dze alɔme ne mi la mia miasi ɖe dzi goŋgoŋgoŋ bena miagaʋu asi fia ame aɖeke o. Ils vont vous harceler. Ava me bena woado voɖi na mi. Ne faites pas à l'encontre de ce que je vous dis. Vɔ hã mikpɔ gbɔ be nu yi megblɔ na mi la miagawɔ naneke atsitre ɖe ŋuti o. Et elles sont sorties de la forêt. Afi ma ye woame eveawo do go le avea me. Chemin faisant, Le esime wonɔ mɔta nɔ yim la, voilà les braconniers qui ont commencé par leur poser la question: qu'est-ce que le gardien de la forêt a mis afi dans ma votre main? adzoblasu kple tɔmɔwo la wodze nya biabia wo se nu ka ye avemedzikpɔla kɔ da asi na mi o. Nous voulons voir ça. Míedze míakpɔe. Mais comme elles étaient deux, Vɔ esi wònye be wole ame eve la, si l'autre veut fléchir, ne ame evelia di be yeana ta la, et quand elle voit la détermination de sa voisine, eye ame evelia kpɔ yi be velia ɖe ya ɖo mo kplikpã be ɖokoe wòanɔ alɔme ne yi ke yeada fi yi mi le la, l'autre aussi ame evelia hã tient ferme. ya hã lé tɔa go eve goŋgoŋgoŋ. Mais les deux ne doivent pas marcher sur le même chemin. Vɔ hã seɖanui le menye be woame evea la womava zɔ mɔ ɖeka ko dzi ayi o. Parce que chacun a sa destinée. Elabena míele xexea me vɔ ame sia ame kple eƒe tsɔme yi le si vovovo. Mais comme elles ne voulaient pas se séparer, Vɔ eye wònye be womedi be yewoaklã tso yewo nɔewo ŋuti o la. Depuis la forêt, le gardien de la forêt a envoyé la colombe. Tso kaka avea me ke la, avea dzikpa ne abɔa me dzikpɔla la edɔ nu ka edɔ ahɔnɛ ɖo ɖa. D'aller mettre chacune sur son chemin. Eye wòdɔ ahɔnɛ ɖe kple susu bena ahɔnɛ ne yi wòaklã wo dome be wòada wo ɖe wo dome ame sia ame be mɔ yi dze ne la dzi. C'est comme ça les deux ne se sont plus retrouvés. Alea wòva va me be woame evea la womegava kpɔ wo ɖokuiwo ke o. Mais elles vont se retrouver dans un autre lieu. Vɔ se la woagava do go le teƒe bubu aɖe. Chez un bijoutier. Le bijoutier aɖe gbɔ. Qui s'appelle Monsieur Exception. Eye bijoutier ŋkɔe nye Aƒetɔ Exception. Il a deux fils. Eye Aƒetɔ Exception la evi ŋutsuvi eve le esi. C'est auprès ou bien devant ces deux fils que les deux vont pouvoir ouvrir leurs mains. Le Aƒetɔ Exception me vi ŋutsuvi eve ma be ŋkume ye la ye woame evea woava ʋu woava si le. Mais malheureusement, Vɔ hã ne dzɔgbevɔ̃etɔe la. Sergena n'a pas pu. Sergena ya la mete ŋui o. Mais Ramona est arrivée. Vɔ Ramona ya va ɖo eya edo ʋudzeƒe alo ɖo ege ɖe be tsɔme. Voilà, elle se pose maintenant mille et une questions. Fifia azɔ eva nɔ nya bia nya geɖe akpe akpe ɖe zɔzɔm ɖe be susu Ça veut me. dire que Ramona a laissé A réussi le test. Maintenant, Sergena, qu'est-ce qu'il a, sa pied était tombée ou bien salie avant l'arrivée Non, à elle a destination. ouvert, elle est passée outre la recommandation qui lui a été donnée. Donc, elle a ouvert Elle à a quelqu'un ouvert à d'autre. tout le monde qui voulait voir ça, la pierre précieuse. Nu ye va dzɔ nye si nye be wo dometɔ ɖeka ye nye Sergena eya eva ʋu asi fia ame sia ame ke dzi be yeagbe kpɔ ekpe xɔasi ke abɔa me kpɔla dzikpɔla de asi ne kɔa eʋu eka asi ɖe ame sia ame kɔ fia amewo katã. Donc, l'heure du bilan était arrivée. Fifia eyi subona woana kɔnta. Et elle se pose la question, ma pierre. Eye wòva nɔ nya bia se ɖokui o nye kpe Ma xɔasia. pierre précieuse. O nye kpe xɔasi ya. Tu ne t'es pas comme ça parce que la pierre a perdu son éclat. Eye elabena ekpea la tsa wode alɔme nɔnɔ keklẽm vɔa le asiʋu kɔ fia amewo la ewɔe bena ekpea la va tsi vi megaklẽna o. Elle pleurait, disait la pierre, ma pierre, Eye wònɔ avi fam gblɔ be o nye kpe. Ma belle pierre. Nye kpe nyuia. Quand tu sortais du jardin, Le esime ke nɔ godom tso abɔa me la. Tu étais belle. Enya kpɔkpɔ ale gbegbe. Regarde dans quel état tu te trouves actuellement. Azɔ kpɔ nɔnɔme yi ne va ɖo vivi le la. C'en est fait de moi. Evɔ ne nyia. Je suis perdue. Ebe ye bu keke. Je n'ai plus d'avenir. Ebe mɔkpɔkpɔ megale Tout si. est perdu pour moi. Nu sia nu bu do yi vɔ. Depuis le jardin, Tso kaka abɔa be kea. le gardien de la forêt de la vie Abɔa me dzikpɔla dua me ƒe abɔa me dzikpɔla. A vu l'état dans lequel elle se trouve. Tso kaka abɔa me dzikpɔla le afi ma ena konyi fa vɔa ekpɔ nɔnɔme wòva ge Sergena va ge ɖo. Et il a envoyé la colombe Eye wògadɔ ahɔnɛa ɖo ɖa. De venir. Wòdɔ ahɔnɛa ɖo ɖa bena. Il lui a remis un bout, une autre pierre très petite comme un grain de sable. Eye wògatsɔ ekpe bu kɔ nɛ vɔ kpe ɖevi tukui abe ekɔkui ɖeka ene. Lui demandant d'aller l'incruster dans ce qu'elle avait déjà. Eye wògblɔ nɛ be netsɔ ekpe ekɔkui vi tukui ma ekpe xoxoe le asi ma eye wokɔe nɛ hafi wòva tsi vie megake ma ne kɔe da ɖe dzi ne te ɖe dzi. Et lorsqu'elle l'a fait, Esi wòwɔe la. La pierre a retrouvé son éclat. Enumake wògbe tsɔ kɔkui ma da ɖe kpe xoxoa dzi koa kema ebe kpea la egatrɔ keklẽ abe tsã ene. Maintenant, Vɔ hã se ɖa. Le gardien de la forêt de la vie ne fait rien au hasard. Abɔa me edua me ƒe abɔ me dzikpɔla mewɔ naneke ko nu do go ɖe nu ko o. Il lui dit maintenant, Fifia egblɔ nɛ azɔ be. Va partout les quartiers, les carrefours. Azɔ heyi le ablɔwo me gbadzaƒo mɔzekpliwo nu. Et va dire aux gens et attire leur attention sur la pierre précieuse. Heyi na va ƒo nu ƒo no na trɔ na dɔ me susu va ekpe xɔasia me nya ŋuti. Parce qu'elles ne savent pas. Elabe wo menye bena. Donc va leur parler. Eye wo menye o ta heyi na va ƒo nu ƒo na wo. Et va leur dire ce par quoi même toi-même tu es passé. Eye gawu la nu yi wo ŋutɔ nu yi wo ŋutɔ ne to me la heyi na va ƒo nu ƒo na amewo ku ɖe Ce ŋuti. faisant, Le esia wɔwɔ me la. Tu vas attirer beaucoup Awɔe be na dɔ ame geɖewo. De l'ignorance. Le si ma dze le bubu me. Et tu vas ramener celles qui sont perdues, découragées, tu vas les ramener. Le ya wɔme la, ame yiwo tra mɔ, ame yiwo dzi le wo ƒo, ame yiwo gblɔ be evɔ na yewo, ame yiwo tsaka la, akplɔ wo va mɔ nyuietɔa dzi azɔ. D'où sa mission pour aller dans les familles, pour sauver. Les gens. Afi wòtso bena dɔdasi va su esi bena wòage ɖe ƒomea me ayi ɖe afi be wòaɖe ga amewo. Il n'y a pas que les jeunes. Menye be sɔhɛwo ɖeɖe koe li o. Elle est partie pour les femmes aussi au foyer. Eyi ɖe nyɔnu yiwo le asuƒe hã eyi ge yi wo gbɔ. Parce que quelque part, j'ai compris qu'elle elle leur a dit, Labe le afi ɖewo me se gɔme be egblɔ na wo bena les femmes, egblɔ na nyɔnuwo bena être femme, anye nyɔnu la c'est pas seulement dans l'habillement. Menye be nyɔnu nyenye me le awudodo ɖeɖe me ko. Être femme, Anye nyɔnu la c'est pas seulement la grosse voiture que tu conduis. Menye ʋu gã yi nekuna o. Mais être femme, Vɔ hã ne gbɔ anye nyɔnu la c'est avoir des valeurs. Yenye be nyɔnu la asixɔxɔ nanɔ ŋuti Et o. ces valeurs Eye asixɔxɔ ma la qui te sont chères, esi ke xɔ asi nɔ ale c'est gbɔ ça la que tu vas transmettre à tes enfants. Eye asixɔxɔ le ŋuti wòxɔ asi nɔ ale gbɔ la eye ne kɔkɔ ga aƒa ɖe viwo me woahã asixɔxɔ ma nɔ wo ŋuti. Awɔe bena Elle a émerveillé le monde. Wɔe bena ebe nuwɔna la eda ŋdɔ xexea katã. Le monde, l'ivresse. Le agbalẽa be xexea me mi gbɔgblɔm. Donc, brièvement, si je peux résumer. Ne ma tsoe kpoe ɖe koa, ne ma lé nyaƒoƒu kpoe ɖe koa. Merci beaucoup. Akpe nɔ. Chers téléspectateurs. No, didiƒe nukpɔla ŋutsu kple Pourquoi nyɔnu se sia. contenter d'un résumé alors qu'il y a la possibilité de poser tout l'ouvrage? Nu ka ta ye Tout le nya le roman. ƒoƒua akpɔ dzɔ ko wòhe nye bena mɔnukpɔkpɔ le be la bia nya ku ɖe agbalẽ ya ŋuti ma. Donc, bientôt nous allons ouvrir l'antenne. Ta ma didi bena míaʋu ka. Et si vous voulez participer à cette émission, Ne miedi be yewoa a participer alo vous pouvez déjà appeler au 92 17 28 65. Miayɔ le 92 17 17 28 28 65. 65. Si vous voulez appeler de l'extérieur, Ne mi be yewoa du yɔ Togo. tso de le Togo a. Extérieur du Togo. Miadzɔ Togo dubuwo mea. Amen. Amen. Alors, vous Attends. pouvez ajouter l'indicatif plus 228. Miakɔ enua ƒe code akɔ kpe plus 228. Christine de Christ, le voyage de la destinée, le chemin tracé. Christine de Christ ƒe agbalẽ si gblɔ bena. Donc, selon le résumé que vous venez de donner, Le nya le ƒoƒu yi ke ne va na nu la. je crois que c'est-à-dire que c'est des images. Mekpɔ bena enye enutata C'est la aɖewo ko. métaphore, les images, les figures. Et comme Jésus parlait en parabole. Abe ale Yesu hã ƒoa nu ƒo le lododo me ene. Donc, est-ce que vous pouvez un peu expliquer ce que signifie le gardien de la forêt, la pierre précieuse, etc., la colombe et autres, Ɖe nate pour un peu élucider les esprits? Bena nate ana be nua me nakɔ na amewo le susu me nyuie. Ate ƒo nu ƒo ame yi nye edua me ƒe abɔdzikpɔla. Ate ƒo nu ƒo ku ɖe nu yiwo katã le gblɔ lododo me na ŋuti be eme wòakɔ na amewo mahã. Vous pouvez déjà commencer par appeler si vous voulez intervenir, poser une question ou bien faire un apport, un commentaire, un ajout, etc. Vous pouvez, n'est-ce pas, appeler au plus 228 92 17 28 65. 92 17 28 65. Ne miatsɔ kpe nya ɖe le mia si alo miagakɔ nane me aɖe susu nukpɔsusu le mia sia. Je pose une question. Mi bia abia nya sia miate ayɔ le nɔmba yiwo woyɔ xlẽ ne fifi le va yi. Amen. Amen. Le gardien de la forêt de la vie. Eye ne ma gblɔ la edua me ƒe abɔmedzikpɔla la. C'est Dieu. Enye Mawu. La forêt de la vie. Eye edua me ƒe avea la. C'est le monde. Yenye xexea. Et si nous voyons les deux filles, il leur a dit, vous allez maintenant sortir du jardin. Eye nye le ŋku ɖe míakpɔ be egblɔ nyɔnuvi eveawo be azɔ miado go le abɔa me. Lorsque nous sommes de zéro âge jusqu'à Oui, allô? la Répondez. Allô, papa. Oui. Papa, je suis Iranian. Eh oui, oh, tchalo, parce que je suis un chien, ouais. Eh, papa, Nielo. Moi, oui, oh, Boubouri. Eh, Nyacha. Eh. Eh, mais d'après moi, je pense que c'est Boubouri. Yesu. Eh, Mauro Yura, prophète, ici. Dans le que Mauro Tchobe. Eh, Atoja, Adoro Tchobe. Eh, Tami Dom, eh, Toji Nono, le Polo Bena, Ọjà àgbọ̀lẹ̀ kọ́ wá jí lọ́mọ lọ́dún ìgbà. Eh, Nuni Amó lọ́mọ tuntun. Nuni Amó. Na wo lọ yira wo lọ de ba wo lọ ní ìdẹ̀ntì. Ẹ náà wù lọ́wọ́ lọ. Amen, amen. Amen. Wow, pasteur Joachim, depuis Nouvelle Dimension Blogame soit bénie avec ta famille et tout le ministère, toute la paroisse, toute l'église. Osɔfo Joachim tso kaka Blɔgame ke Mawu neyra wo kple wò hamea kple wò Mawu dɔ wɔwɔ katã. Amen. Amen. Mawu neyra ɖe wo toɖoƒonyawo ta. Que Dieu vous bénisse pour votre conseil. Destinée me nyanya bu ye. Que la question de destinée, là, c'est une question. Il a se vevedi. Nous devons prendre ça en considération. Amen. Amen. Tawa no. Donc vous allez continuer. L'antenne est toujours ouverte. Eka ƒomɔ nɔ ʋuʋu. 92 17 28 65. 92 17 28 65. Où en es-tu? Où en sont tes enfants par rapport à ce voyage? Le ya nu ɖe fi ke wò ŋutɔ nèle afi ke viwo le ku ɖe agbe ƒe mɔzɔ ya ke ɖe ame ƒe tsɔme la ŋuti o. Donc vous pouvez toujours participer si vous voulez poser des questions ou bien faire des ajouts, des apports. Ta miate ade nu me ne mi di be nya aɖe le mia si, nukpɔsusɔ le mia si alo nyabiase le mia sia, emɔa kpɔtɔ le ʋu be mievo fa awɔe. Et donc on peut continuer. Donc, je disais de zéro âge jusqu'à la puberté où les jeunes filles commencent à avoir les périodes. Manɔ gbɔgblɔm be tso ɖevia ƒe ɖevi fɛ me kaka ke ɖe ɖevia ge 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 ɖe nyɔnu alo ŋutsu nyenye vɔ ebe wa afi ma wòatɔ asi ɖo ɖo anyi le vɔ me la. Donc, c'est comme le jardin là, ça les protégeait. Eye abɔ ma la etsɔ na woadze kpɔ na woata. On ne Allô? connaît rien. Allô? Allô. Oui. On vous a appelé pour la télévision. Oui, c'est la télévision. Oui. Allô, ça va, bonsoir. Bonsoir. C'est juste ça, Chérika. C'est? Elle dit. Ok, c'est chérie. Oira Milo. Oui, mais ça veut dire le. Mais c'est bien encore. Nous vous écoutons. Mais c'est bien encore. Mawu ne do mi ŋusẽ loo. Amen. Pompo mi laisse encore oui. Parlez seulement, nous vous écoutons. Fika le émission so chérie tia. Tu nous appelles d'où? Baba, mi be nya do gbe na mi ye. Yo money yo fika le émission. Tu nous appelles d'où? Mi le yɔ so dzra na mi. Ma oni yo gbogbo ri. Que Dieu te bénisse abondamment. Eh. Oyra mi sugbɔ. Oya mi tia gbogbo ri. Amen, amen. Amen. Oui, donc continue. Donc, je disais que Ta manɔ gbɔgblɔm be à cet âge-là, le eƒe ma ƒe xɔxɔ mea, c'est l'innocence, afi ma la ama menye naneke li ko. c'est la candeur, Ya le ko xixia me koklogodo. La naïveté. la naïveté. Menye naneke o, ya le me ko mi le wo me. Mais le jour où le gardien de la forêt leur a dit, Vɔ se ɖe gbe si aujourd'hui, vɔ se ɖe gbe si be abɔ me dzikpɔla gblɔ be egbea la j'ai déclenché le processus en vous. eye me me nua la me hoe le mia me nyɔ le mia me. Je vais parfaire ça. Makpɔ gbɔ be mawɔe wòade blibo. Donc, vous allez sortir. Ta awɔe be ele be miado go le abɔa me. Lorsque nous avons nos périodes pour la première fois, Nenye zi gbãtɔ nye nyɔnuvi si gbɔnɔ ko henye be zi gbãtɔ me ɖe asi anyi la. quels sont les conseils que nos parents nous donnent? Toɖoƒo nya kae mía mía dzilawo gblɔna na mi o. C'est étonnant de voir qu'il y a une maman vers qui son enfant va pour lui dire, mais maman, je vois quelque chose entre homme et dans mon slip. Enye na ŋda dom na ɖe be ɖevi ɖetugbevi ayi ɖe nɔa gbã gblɔ be o enɔ nye mekpɔ nane le nye avete me. Elle va seulement lui dire, ah, tu es devenue femme. Ɖeko gbɔgbɔ be ne enɔa ɖo ŋuti be o fifia wo hã trɔ zu nyɔnu Je vɔe suis me. devenue femme comment? Leke wɔ be metrɔ zu nyɔnu ɖo? C'est à la maman le devoir de lui dire, ah, attention, si tu ne fais pas, si tu ne sais pas faire, si un homme t'appelle, si tu vas, tu couches avec un homme, si tu ne sais pas faire, tu vas attraper une grossesse. Sera afi ma ye ɖevia gblɔ nya ne nɔa le nenema ɖe nua dam do ɖevia. Afi ma ye nɔ be srɔ̃ nyɔ le kaba ah vinye. Fifia ne menya wɔ ne do ŋutsu ha klim koa ke efɔ gbɔdome fulu alo esi kpe kɛmɛ lo lé be ne ɖokui o lé na wɔ. Mais on ne nous dit pas ça. Vɔ sera womegblɔ ne mefia na mi nenema o. Pour eux, c'est un tabou. Ne wo ya la enye nane yi ke mele be woawɔ o. Woagblɔ. Me nane yi ke woaƒo nu woagblɔ. Donc, maintenant, comme l'enfant n'est pas instruit, Eye wònye be ɖeviawo mefia nu ku ɖe nɔnɔme ma ŋuti o la. on l'appelle, elle va. Ne woyɔe koa, ya hã eyi. Donc, effectivement, c'est des... C'est le roman est sous forme allégorique. Akpɔ enuŋɔŋlɔ enye le si be enya ko kpa tsɔ wɔe ne. Donc la pierre précieuse, c'est le sexe. Oui, c'est le sexe. Ta ne míagblɔ ko ne be ekpe xɔasi be nye nu ka enye ame ƒe amewɔnu. Donc, L'ouverture de la main, c'est l'exposition du sexe. Oui. Eye nenye be asi be ʋuʋua kɔ kpe xɔasi hafi enye be nuka eɖe ama wò nyɔnu nyenye alo ŋutsu nyenyea. Mais est-ce que le petit grain là qui a réparé tout existe? Bien sûr. Eye ekɔkui tikui ma yi va ɖɔ nu se ɖe eli elia vavã. Puisqu'elle a gâché sa vie déjà. Eye wònye be egblẽ eƒe agbe le gɔmedzedzea mea. Elle s'est donnée à tout le monde. Eye wòkɔ eɖokui na ame sia ame ko yaka. Mais le petit grain, Vɔ asra kɔkui vi tukui ma. c'est la grâce. Enye amenuveve. C'est la grâce que Amenuveve. Dieu nous fait. Enye amenuveve nu ke mewɔna na mi. Pour dire que c'est pas encore fini pour toi. Be woagblẽ fia mi bena mekpɔ vɔ na haɖe ko. Il suffit de revenir Ele na wò ko be nàgatrɔ gbɔ va. au gardien de la forêt de la vie qui Naga- est ton Dieu. Nàgatrɔ gbɔ va wò Mawu si nye edua me ƒe abɔ ma dzi kpɔ la gbɔ ko. Wow. Souvent j'ai l'habitude de dire que le point faible de Dieu, Dieu a un point faible. Nye ebe esia ye nye agbalẽŋlɔla gblɔ be esia ye la egblɔ be Mawu ƒe akpa yi ke gbɔdzɔ nye be C'est la repentance. ye koe nye bena wò ya goe trɔ dzime ko. Quand tu reviens à lui, Nenye be trɔ dzime trɔ gbɔ va ya ma gbɔ la. il a un cœur compatissant. Sara Mawu la dɔmetɔtrɔ la ame ŋuti be dzi le ya ma si. Il va te restaurer. Eye wòatrɔ ɖɔwo ɖo kekeke tso nɔnɔme ma me. Peut-être que tu es en train de nous écouter actuellement. Ɖomahi ele to dzi le sem míaƒe nya yawo. Tu es passé outre la recommandation Oh, egbedasiwo Mawu de asi na wò alo dzilawo gblɔ na wòa eto akpa saga nɛ. Déjà, tu es à ton natif, à moins de 20 ans ou bien moins de 25 ans, tu es à ton natif plus de 30 garçons, 30 hommes déjà. Ɖomahi le woƒe blave me ƒe blave atɔ me edzi vi gbogbo vɔ. Ah, ŋutsu blatɔ dɔ blatɔ dɔ dɔ Ŋutsu le woƒe blave ku blave atɔ xɔ me ŋutsu gbogbo ɖewo dɔ woto ku vɔ. Ce trésor-là, Awo sera enu kesrɔ̃nu ma la. reviens à Dieu. Awo trɔ gbɔ va Mawu gbɔ la. Il va mettre sa pierre dedans, le grain de sable là-dedans. Atsɔ be kɔkui ma ɖe atsɔ de me nɔ la Qui est kpe la ɖe. grâce. Esi nye amenuveve la. Il a encore de l'espoir pour Awo toi. sera la mɔkpɔkpɔ kakɔtɔ li na wo C'est la. pas encore fini. Mevɔ na wo la. Tu es en train de pleurer actuellement. Awo vifa vivi le. Non. Awo la. Toi, femme au foyer. Wo nyɔnu ma la Tu es sufe. en train de pleurer La vifa vivi actuellement. le. Parce que le mari est parti. Elabe ŋutsua dzo le gbɔ Mais il o. faut revoir ton comportement. Trɔ kpɔ wò agbenɔnɔa La gbɔ. façon dont tu entretiens le foyer. Là. Ale ne ne wɔna na tuƒe la le be Les natrɔ kpɔ choses gbɔ. sont sales, les toiles d'araignée ainsi par-ci, Enuwo par-là. ƒo ɖi eɣi eɣivɔwo bla afi sia Il y afi. a tout ça là dans le roman. Nu yiwo katã le agbalẽ sia me. Dieu nous connaît. Mawu dze si mi. Je vais dire quelque chose. Magblɔ nane. Vous voyez aujourd'hui la dépravation sexuelle qui existe dans le monde. Egbea míakpɔ be xexea me gbɔdɔdɔ yaka tsyɔ la edzidzim ɖe dzidzidzi ma le gbegbe. Alors que quand moi je recevais l'inspiration, Vɔ ase esime ke Mawu ƒe gbɔnɔnya nyɔ le nye dzime la. il y a plus de 20 ans, Ƒe blave nye si. Dieu savait qu'au jour d'aujourd'hui, nous allons vivre ce genre de choses. Mawu nya be le ŋkeke abe yawo nana nu mawo le míanɔ kpɔm. Dans ce roman, Ta agbalẽ sia la. c'est comme... c'est une solution que Dieu nous apporte Ta aujourd'hui agbalẽ sia enye ɖonu yi ke Mawu le kɔkɔm na mi egbea. pour corriger les choses, Bena nugbegblẽ ma míaɖɔe ɖo. pour retirer les tirs, Bena nu yiwo gblẽ dze be woatrɔ ɖɔe ɖo pour agbɔ va. changer de mentalité. Bena míatrɔ tamesusu. Amen. Amen. Changer de mentalité. Bena atrɔ ame ƒe tamesusu. Une solution que Dieu nous donne. Enye ɖonu aɖe yi ke Mawu le kɔkɔm na mi. Vous pouvez participer à cette émission en composant le plus 228 92 17 28 65. Ate ade nu wɔna sia me le nɔmba yi ke woyɔ vivi le va yi na mi. 92 17 92 17 28 C'est 65. affiché à l'écran. Woŋlɔe ɖe nukpɔmɔa dzi. Avant de continuer, Hafi míayi edzi la. merci au Seigneur pour cette œuvre, cet ouvrage, Akpe ne Mawu ɖe agbalẽ sia me ŋlɔ ta. pour qui est nanti d'une grâce réparatrice. Bena be amenuveve wie fún be wòagate ŋu dzra agbe ɖe ɖo. Amen. Amen. Et bien aimé, écoutez l'une des préfaces, Lɔlɔ̃tɔ míegase Dans agbalẽ ce- sia ƒe akpa ɖe le roman, le dans agbalẽ cette sia littérature chrétienne. le Kristo ƒe agbalẽa me. Dans cette vie, Le agbe sia me la. non, ça c'est l'introduction qui. Bon, pour les Je voulais partager avec vous l'une des préfaces, mais je vous invite à posséder l'ouvrage lui-même pour aller en détail et découvrir vous-même tout ce qui a été résumé tout de suite. Bena miate ake ɖe nu nyuitɔ ŋuti gale agbalẽa me la, mele mele to ɖo ƒom ne be miakpɔ gbɔ be agbalẽa ɖeka wòasu mia si, miake ɖe nuwo ŋuti La wu vie nene. est un ensemble d'histoires, d'événements emballés ou emmaillotés dans un coffre. Agbe. Allô? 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 Soyez béni, homme de Dieu. Soyez bénis aussi. J'aimerais encourager le pasteur Christine pour cette belle œuvre que le Seigneur a écrit au travers d'elle. Merci beaucoup. Et aussi encourager les téléspectateurs en s'en procurer parce que c'est une très belle œuvre. Amen. Les parents peuvent l'acheter et pouvoir instruire les enfants avec. Amen. Et pour que le plan de Dieu se réalise dans la vie de tout un chacun. Amen. Merci infiniment. Akpe nɔ. Je crois que ce sage conseil serait pris en compte. Exɔe se be to ɖo ƒo nu ma ke yɔ fún kple nunya la, miakɔe de dɔwɔna me. Amen. Amen. Wow. Chers téléspectateurs et téléspectatrices, vous avez écouté Míaƒe nukpɔla ŋutsu kple nyɔnuwo míese. et rien ne vaut une destinée. Naneke mexɔ asi tsɔ Écoutez. wu, eh, etsɔ La vie est un ensemble d'histoires, d'événements emballés ou emmaillotés dans un coffre appelé le destin, manipulable dans une certaine mesure. Le destin, vous voyez. Alors, certains de ces événements ou faits de vie répondent à nos attentes. Tu peux interpréter. Ok. D'autres ne sont que des faits tout accomplis à nos yeux, Eɖewo ya nye naneke tsɔ míaƒe ŋkume agbaŋgba. des faits que nous subissons ou dont nous bénéficions, Eh, enye nɔnɔme aɖe yi ke míetona me alo míekpɔna. au sujet desquels nous ne pouvons donner de réelles explications. Le esime ne nuwo va dzɔ nenema míemenya ɖewo nyi tututu míakɔ. Ce qu'on fait, la bonne nouvelle, c'est que dans le voie de la destinée de Christine de Christ, Le nuwo katã me la, enya nyuie le menye bena la Christine de Christ ƒe agbalẽ sia quel menye que bena. soit là où vous vous trouvez actuellement, Afrique, dans l'ensemble formé par ces épisodes de vie, Le agbea ƒe nɔnɔme vovovowo mea, il y a toujours de l'espoir pour vous. sra ye nye be mɔwo kpɔ kpɔtɔ li na o. Le gagnant de la forêt de vie n'est pas loin de vous. Eye abɔ ƒe dzikpɔla medidi le gbɔ o. Avec lui, vous pouvez vous retrouver, vous en sortir ou vous relancer. Kple ya la, ate ŋu do go le me alo agbatɔ atɔ edzi. Il n'est jamais tard pour refaire ou revoir. Sra game meyi bena atrɔ woe lo alo agbɔtrɔ kpɔ gbɔ o. Dans le voyage de la destinée, par une cohésion entre la fiction et la réalité autour d'une thématique qui interpelle tous. Le agbalẽ sia me la, le ƒo nu ƒe abe nyakpakpɔ ne be ganye nyateƒe yi ke nye tanya ɖe yi ke le nɔ susu ne míawo katã alo le wɔyɔyɔ ne míawo katã. La thématique de la destinée, Tanya ma si ƒo nu ƒe bena etsɔme ƒe mɔzɔzɔ. la thématique de vie, de destin raté mais reconstructible. Tanya ma si ƒo nu ƒe bena amegbetɔ ƒe agbe eyi ke wòage ɖe etsɔmea ede ƒu gakea wogbatrɔ tu wogbatrɔ ɖe ɖo. Des erreurs de vie commises mais réparables. Eye agbe yiwo míenɔ enye vo míeda gake la agbalẽa na be aɖe ɖo. De déception de vie en général, mais aussi de la fierté de mission accomplie tôt ou tard. Eye le agbalẽa me ele ƒo nu ƒe ku ɖe edziɖemeƒo nu yiwo míeda ƒu va yia gake megbe la tɔ agbalẽa alo Mawu ma ma si ɖɔɖɔɖo la trɔ va ne mí. Christine de Christ nous propose un chef-d'œuvre autour de questions pathétiques toujours d'actualité. Eye Christine de Christ la ele kplɔ mí ge ɖe enya ɖewo nyabiase ɖewo me eye ke nyamewo dzɔdzɔm le míaƒe agbe ŋkeke me Vous gbea. ne pouvez pas lire le voie de la destinée sans en être touché ni penser à un proche. Mate axlẽ agbalẽ yi ke mɔzɔzɔ ge ɖe ame tsɔme yi ke ma ma maxɔ asi ka ame ŋuti alo abu tame ku ɖe nɔvia À ɖe ŋuti be ya un ne xlẽ. voisin de près ou de loin par rapport à son destin, Eye abu tame ku ɖe nɔvia ɖe ŋuti le ete gbogbo ale le azɔge ku ɖe eƒe tsɔme ŋuti o. à moins que vous ne soyez pas un être humain Kema nenye be menya amegbetɔ ya koe agbalẽa menya qui xexlẽme n'est pas wɔdɔ. concerné par le sujet ou le défi de vie ou de destin. Ame kae agbeme ƒe aɖika alo etsɔme ƒe nya me ka o mahã. En apport aux multiples efforts fournis par les acteurs de l'éducation sur le plan national qu'international, Eye abe agbalẽa wɔŋlɔe be woaxlẽ woate xlẽ dua me kple les duta parents, les serviteurs de Dieu, les organismes nationaux et internationaux pour l'émancipation enfantine et juvénile, Dzilawo, osɔfowo, mawudɔwɔlawo kpakple amegãmegãwo bena agbagba yiwo katã wole dze wɔm na glo kple míatɔ. tous les efforts que vous faites mais c'est en vain. Matrɔ va dzi zã ɖe. Tu vas Ba, revenir. Yesu la wòna ɖe zɔn. Mais Jésus va faire quelque chose maintenant. Pastor fi nu do kplɔ hafi tsɔwo. Les pasteurs ont enseigné en vain. Dzilawo gblɔ kaka dzila dzo kplɔ ɖevia dzo blu edzo vɔ kaka va Les gbɔ parents ont dit tout, mais ils sont fatigués. Yesu ne xɔ na mi. Que Jésus nous Avi secoue. menya ye. C'est une question Wa de Yesu fleurs. ye eyi ɖo ŋutia. Mais c'est Jésus qui est la solution. Donc, en ajout de ces efforts fournis pour l'épanouissement de l'être humain, pour l'émancipation infantile et juvénile, la protection de la jeune fille et de la femme, pour l'épanouissement de l'être humain en général. Agbalẽ agbalẽwo ŋlɔe bena ɔ nu ka wòaƒo nu Non, de en ajout de ces efforts, Là, des je- efforts à valeur énorme, mais à résultat toujours insuffisant. Christine de Christ vient d'apporter sa pierre à la construction d'édifices universels. Le nu yiwo ke wo ɖetugbui mɔtiku bubuwo wogblẽ do kpea, Christine de Christ la, ele na mi ɖo ŋu ku ɖe eya ŋuti. Nous vous recommandons humblement la lecture progressive et la promotion de cette œuvre qui traite d'une importante thématique et qui, au même moment, donne l'espoir et la possibilité de sortie ou de remédiation. Le ɖokuibɔbɔ me la, míele xlɔ̃ nu mi be miaƒle agbalẽ ya eyi ke akpe ɖe mia ŋuti bena agbe yiwo gblẽ la, agbalẽa le xexlẽme agaɖɔe ɖo alo ɖɔɖɔɖo alo agbea ɖe gbɔtrɔ tu. Que vous soyez Sergène qui a cru avoir gâché sa pierre précieuse ou Ramona Et Daniel. qui a su bien conserver la sienne, Ke ɖanye Sergène eyi ke gblẽ tɔwòa kpe xɔasi alo Sergène yi ke alo Ramona yi ke lé be kpe ɖe asi vevie wòge ɖe be tsɔmea. Les félicitations, l'encouragement et la voie de sortie sont offerts dans le voyage de la destinée de Christine de Christ. Le Christine de Christ ƒe agbalẽa me la, mɔnukpɔkpɔ yi woado go le nɔnɔme me alo age ɖe ame ƒe tsɔme alo agbugbɔ agbea gblẽ woagbɔ ɖɔe ɖo la, ele Christine de Christ ƒe agbalẽa me. Et nous tendons vers la fin de cette émission. Wɔna sia na mi le te gogo ƒe nuwuwu vɔ. Mais je vais encore poser deux questions à l'auteur. Magayi edzi miabia nyabiase eve agbalẽŋlɔla. Et pendant ce temps, vous pouvez toujours participer. Ema yi katã miakpɔtɔ ate ŋu ayɔ alo abia Mais nya ɖe avant ɖe de lui poser la question, Vɔ hã hafi woabia nya se la, je vais aussi donner la parole je ne suis pas seul sur ce plateau, à l'une de nos mamans aussi qui est ici, de dire en 3 minutes son appréciation, son point de vue par rapport à cette œuvre. Après cela, je vais ajouter la mienne et je reviendrai à l'auteur et vous et nous à qui cette œuvre est adressée, nous sommes aussi libres pour participer. Hafi makɔ enu ya la, makɔ gbe ne míanɔ ɖeka bena ye hã le mía dome be menye ɖeka le mɔa nu le afi ya o, bena ye hã wòaɖe be nukpɔsusu ɖe go ku ɖe agbalẽa ƒe ŋɔŋlɔ kple xexlẽ ŋuti. Donc, ce verrou, qu'est-ce que vous, cette œuvre, qu'est-ce que vous pouvez en dire? Oui. Eh bien, ce livre, moi, je l'apprécie beaucoup parce que moi, je l'appelle un ouvrage bâtisseur. L'ouvrage là est destiné pour réparer les vies qui ont raté leur destinée. Et l'ouvrage là, elle a encore conseillé et a dirigé les pas vers la destinée de Dieu. Donc, je remercie beaucoup Dieu pour cet ouvrage. Et j'encourage beaucoup Christine de Christ qu'elle soit encore illuminée à écrire encore d'autres. Amen. Plus que ça. Et que ma prière, que cet ouvrage touche le monde entier et que ça change les vies. Et que ça renaisse des espoirs dans les vies qui sont désespérées. Amen. Amen. Merci beaucoup. Akpe. Bien-aimé, en tant qu'homme de lettres, Lɔlɔ̃tɔwo abe amegbetɔ nea? Homme de lettres. Abe la littérature, lettres. Abe agbalẽŋɔŋlɔ ne la. Je vais aussi donner mon appréciation de cette œuvre. Nye hã makɔ nye nukpɔsusu be asixɔxɔ na agbalẽ sia be ŋɔŋlɔ kple xexlẽ. Et la thématique elle-même. Eta nya ŋutɔ le ɖokui si la. Avant d'y revenir. Hafi matrɔ va gbɔa. Quand nous voyons le genre, le genre, Ne miekpɔ nua ŋutɔa. le genre ou bien le style, c'est une innovation, j'allais dire. Magblɔ bena enye nane ɖe ke wowɔ ɖe ɖe go, susu ɖe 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 Parce go ya. que de par le passé, nous avons eu des livres chrétiens. Elabe tsã va yi la, mía Kristo mi xlẽna littérature Et nous chrétienne. bénissons Dieu pour ses ouvrages. Eye míeyra Mawu geɖe ɖe agbalẽ mawo ta. Mais dans celui-ci, Vɔ hã le agbalẽ sia me abe eya tɔgbe, eya leke ene la. c'est une autre méthode qui est adoptée. Afi ya la nɔnɔme bubu yiwo wo me woŋlɔ agbalẽ sia le. Une autre stratégie. Enye nɔnɔme bubu Parce yiwo que tso ŋlɔe. avant, Elabe tsã. quand on prenait un livre chrétien, Abe agbalẽ yi ke nye Kristotɔwoe ŋlɔe la. quand le thème, quand on parle d'un thème, Ne woaƒo nu ƒo ku ɖe tanya ɖe ŋuti la. si par exemple on parle du salut, Abe le kpɔnɔ na gblɔ be ɖeɖe on kpɔkpɔa. allait tout droit au but. Zi ɖeka wotɔna nya Qu'est-ce te. que le salut? Wobiana be nu kawoe na be ɖeɖe Comment faire kpɔkpɔ? pour être sauvé? Grande Leke na cité. wɔ hafi akpɔ Trois. ɖeɖe? Et qui peut être sauvé, et cetera. Eye wobiana fia ma, me kae nye ame si katã kpɔ ɖeɖe le agbalẽwo mi xlẽ tsã me? C'est une méthode qui est, nous bénissons Dieu pour les résultats. Eye enye aɖaŋu sɔ ŋlɔe vɔ mi Mawu yra na eme tso nu yi dogo tso me. Mais de nos jours, avec ce monde qui n'a plus de temps pour Dieu directement. Vɔ sra egbe be xexea me ke meɖo ɣeyiɣi na Mawu o la. Et ou dans certains pays, dans certains endroits où les gens ne s'intéressent pas trop à Dieu, Abe le du ɖewo me yi ke le teƒe aɖewo yi ke amewo Mawu ƒe nya mewɔna naneke meka wo o la, ce genre ou bien ce style nɔnɔme alo ale aɖaŋuwo tsɔ ŋlɔ wo ɖe ɖe va goa beaucoup toucher des vies. Aka si agbe De plus, geɖe ŋuti parce tsɔ wu que elabena il y a la fiction là-dedans. Elabena enyakpa enyakpanyawo tsɔ wɔe wokpa nya Amen. tsɔ gblɔ. Ŋutinya le eme. Ŋutinya le eme. Et donc, qui vous fait voyager. Ŋutinya le eme ana be nate Il y a azɔ mɔ. les structures romaines, c'est-à-dire qu'il y a la description aussi Eye ale des woŋlɔ nu personnages, le amewo yiwo ŋlɔ wo ame yiwo yɔ mo ŋkɔ tsɔ agbalẽa mais vɔ hã. Quand vous croyez que c'est un simple roman, il y a des versets bibliques que vous trouvez là-dedans. Wɔn asrɛ ne xɔse be agbalẽ ko wònye alo mi ŋlɔ me roman a vɔ me nenema yi o ke Biblia kpukpuiwo le me. C'est une littérature chrétienne qui ne dit pas son nom directement. Enye enye ɛ kristotɔ ƒe agbalẽ ke woŋlɔ eye womeŋlɔe zi ɖeka be nakpɔe ko be kristotɔwoe ŋlɔ agbalẽ ya ko o be kristotɔ kpa xlẽ o. Amen. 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 Alléluia. Amen. Donc, Eya ta même ça intéresse le lecteur davantage parce que il y a les personnages. D'abord, l'histoire vous touche. Si vous êtes un être humain, vous êtes un parent ou bien un adolescent. Quand vous voyez ce que les gens ont vécu dans le document, dans le livre, dans le roman ou bien dans l'ouvrage, vous allez voir que Agbalẽ akpɔ ne xlẽa akpɔ nu yiwo nu yiwo ameawo to kple tɔmɔa mate serez xlẽ ke ma wɔ dɔ ɖe dzi interpellé. o akpɔ be awɔ dɔ ɖe dzi o. Amen. Amen. Et ça touche. Mais après, tu as des versets Ewɔ dɔ ɖe ame dzi gawu la kpukpuiwo Biblia kpukpuiwo le qui me. illustrent et qui vous orientent, Eki eye ke le ɖe nuwo fia eye wòata mɔ na wò qui gɔ̃ hã. vous donnent l'espoir. Eye agana wò mɔkpɔkpɔ. Amen. Amen. Donc, ça permet de conduire tout le monde à Dieu. Eye agbalẽ ya la ekpe ɖe ame sia ame ŋuti be wòakplɔ ame sia ame va Mawu gbɔ. C'est vraiment une grande invention, un grand art. Se enu nu nu adodoe ɖe agbalẽ adodoe wònye woɖe ɖe go enye aɖaŋu wɔna ɖe ko Et woɖe ɖe c'est go. vraiment, une fois encore, comme Dieu fait toujours de nouvelles choses et Mawu kpɔtɔ nu yeye wɔm. Il a donné encore une autre inspiration d'une autre manière. Eye wògana ɖeɖefia ame aɖe to nɔnɔme bu sã me. Même si quelqu'un n'est pas quelqu'un, vous lui tendez ceci, il va vouloir lire. Vous voyez de la destinée. Tout le monde est concerné par la destinée. Mais tout en le conduisant progressivement sans qu'il ne sache, comme un grand homme de Dieu l'a dit dans ce pays, oui, il dit, Adorafiania, tu vas arriver à de savoir. Vous conduisez la personne à travers ce voyage, mais vous lui faites découvrir des réalités imagées qui lui seront explicitées par des versets plus tard, Amen. ou bien de façon stratégique. Amen. Akpɔ be agbalẽ ya la Subtile. A na ame sia ame kpe ɖa adro be axɔe elabena nu ka voyage de la destinée la agbemɔzɔzɔ eka ame sia ame eke na amea ƒle ko wònye be ƒle alo ne ƒle na ame aɖea ame anɔ xlẽm anɔ kplɔm vivivi hafi wòava nya ege ɖe eme vɔ eye wogblɔ Ça va ame mawu ƒe amegã ɖe gblɔ bena eɖo hafi va nya aɖo hafi anya. Amen. Ça va intéresser les jeunes, A a do les dzidzɔ na femmes, les chrétiens ou les non-chrétiens. Ado dzidzɔ na sɔhɛwo kristotɔwo kpakple ame yiwo menye kristotɔ sɔhɛwo Donc, kristotɔwo nous kple bénissons le Seigneur ta míeyra pour Aƒetɔ. la narration, le côté fictif, mais aussi le côté biblique Na ale woŋlɔ agba kple Biblia ƒe aux akpa dzi chrétiens. na C'est kristotɔwo ces deux dimensions, le ɖoƒe ve ma la cohésion entre les deux dimensions, ɖoƒe ve ma le nɔnɔme ve ma mea c'est une particularité à découvrir. Enye nu tɔxɛ aɖe yi ke le be nàke ɖe ŋuti. Amen. Amen. Et l'autre remarque, c'est le fond. Maintenant, le fond. Eye dzesidede velia nye ka ɛ Le fond, le contenu. A- agbalẽa ƒe goglome age ɖe eme goglome. Amen. Amen. Le contenu. Age ɖe eƒe goglome. Donc, et vraiment, je ne sais plus quoi dire parce que avant d'être pasteur, j'ai été longtemps enseignant des enfants. J'avais un groupe d'enfants qu'on appelle Rapide. Ta gbɔgblɔ bu ɖom elabena hafi baba nye osɔfoa a mefia nu menye ɖevi ƒe kplɔla C'était une geɖe. passion puisque Dieu m'a fait grâce Elabe ɛ nudzodzro ɖo nye elabe Mawu ve nunye ta la de le connaître tôt. Be medze si Mawu kaba. Donc, j'avais la foi que ça pouvait être ainsi pour tout le monde. Nye xɔse na si be nenema nye na ame sia ame nye ma. Et j'enseignais ces enfants. Eye mefia nu ɖevi mawo. Mais quelle grande ne fut ma déception. Quelle grande ne fut ma Oh, déception. leke gbogbo wònye be nu ya meva adi meva ɖe le ƒo ne le nuwo Certains me. n'ont pas pu. Ame aɖewo mete wui o. Et ça choque. Mais Dieu, la grâce est là. Eya la eʋu mɔ ale gbogbo vɔ gake amenuvia kpɔtɔ li. Egbeanu tsaka. Aujourd'hui, les choses sont confondues. Ɖevi 16 ans viwo. Vous allez voir un enfant de Au 16 ans. Blekeke. Ils connaissent déjà le sexe. Ɔsɔ yi ɖevi menya ɖe enya nu wu nua. Tu vas le prendre comme un petit bien petite fille. Elle connaît les choses plus que toi. Ne te trompe pas. Elle a appris à t'enseigner même des choses. Bien aimé, comment nous allons procéder à ça? Maintenant, c'est un problème vraiment. Mais même dans les églises, un peu partout, les gens pratiquent encore la fornication. Les gens même tentent même à faire l'avortement. Et ils prennent des médicaments. Le monde est vraiment dépravé. Ce soir, quand ils passent par vous allez voir les enfants porter des accoutrements bizarres. Oh, c'est abîmé quoi. Vraiment, c'est une question de larmes. Si tu es parent, en voyant ceci, vraiment, tu auras vraiment le choc. Voyez-vous? C'est de ces choses-là qu'on parle dans ce... Mais Dieu soit loué. Oui. Quelqu'un, elle autre là, elle s'appelle Ramona. Elle a pu atteindre sa destinée. Je presse que l'esprit de Ramona vraiment vienne sur tes enfants. Et toi, même si toi tu es Sergena, la grâce que Dieu avait accordée à Sergena, que la grâce là t'advienne aussi. Et je vois une dimension autobiographique dans cette parce que même ce que nous sommes en train de faire, c'est comme Sergena qui est en train d'éduquer les gens. Enu ya gblɔm mi le hã akpɔ bena elabe Sergena yi ke le nuxlɔ̃ amewo le tu amewo ƒe agbe ɖo trɔ le wo kplɔ va nyateƒea gbɔ ene. Amen. Aujourd'hui, surtout le côté sexuel. Vevietɔ le taflatsi gbɔdɔdɔ ƒe akpa dzi. Comment ça serait cela, ce que c'est de la dépravation, la dégradation Ale wòtrɔ zu des valeurs. nugbegblẽ eye didi amegbetɔ ma si wɔ keke Mawu kɔ nɛ la edi gbegblẽ ma he didi asi si wɔ kpɔtɔ. Notre monde est malade. Nu ya gblɔ teƒe me la, míaƒe kekea la edze dɔ. Passera par plusieurs moyens pour guérir son peuple. Mawu ana be ato mɔ geɖewo dzi be wòayɔ dɔ ebe dukɔ. Et voilà l'un des moyens. Ta mɔnukpɔkpɔ ɖeka nye Tu peux sia. payer ça, donner à tes enfants, à tes soeurs, etc. Ata ƒle agbalẽ akɔ ne viwo, akɔ ne Toi, nɔviwo nyɔnuwo. tu peux le déguster. Wò ŋutɔ hã aɖoe kpɔ axlẽ kpɔ aƒli axlẽ. Et vraiment, il y a d'autres personnes là-dedans. Nu geɖewo gale me le ame geɖewo ƒe ŋgba le me. Donc la thématique et le contenu. Ta akpɔ be agbalẽ ƒe tanya kpakple nunya le agbalẽ me. Les deux ont commencé ensemble. Ale woame evea, ale Sergena kple Ramona wodze agbea gɔme zi L'autre est ɖeka. arrivé, l'autre n'a pas pu. Akpɔ ame ɖe ya etɔ nyo eye wòge ɖe eme tɔ me abe ale wòdze ene. Les choses paraissent pas de nos jours, mais peut-être que ta vie est aussi dans cette situation, mais Dieu peut toutefois. Tu as encore de l'espoir. Amen. Amen. Oh, oui, Dieu peut encore réparer, restaurer les choses. Amen. Amen. Ta. Et donc, que Dieu nous aide beaucoup. Bena. Que. Et que est-ce que tu prennes soin de ta pierre précieuse là? C'est vraiment c'est un problème. Même si tu passes, tu vas voir que les gens s'asseyent vraiment d'une façon débrayante. Et de fou. Vraiment, c'est que Jésus nous visite. Afin que nous retrouvions notre valeur, la valeur que Jésus nos mamans, la manière dont elle se protéger digne d'une femme. Que cette valeur-là nous revienne. Je vous peu de temps, je vais me retourner toujours vers l'auteur. Peut-être ça, vous pouvez toujours participer. Vous pouvez appeler au 92 17 28 65. Et le 92 28 97 92 17 92 17 28 65 28 65. Amen. Amen. Alors, si quelqu'un veut avoir cet ouvrage, où pourra-t-il le trouver? Osofo Christiana de Christ. Na mare di agbalẽ adi na fi ke wòate kpɔe le. Il y a plusieurs librairies. Agbalẽsaƒe geɖewo li. Où nous avons fait nos dépôts. Agbalẽsaƒe geɖewo le si míekɔ agbalẽ akɔ da ɖe le afi vovovo. Librairie Fadel par exemple. Abe le kpɔɖeŋu me agbalẽsaƒe yɔna be librairie Fadek. Fadel. Fadel, excuse-moi. Agbalẽƒedo, non? La Agbalẽƒedo. Medidi le station gã gbɔ. Il y a la Vertu, librairie La Vertu. Eye agbalẽsaƒe yɔna be librairie La Vertu hã. Agbalẽ le Wɔnyɔme, míede ɖe afi ma hã. Au Temple du Calvaire. Míegade ɖe Temple du Calvaire hã. L'église End Time Fire. Míegade ɖe eh, End Time Fire be exɔ hamea me. SBTAO. Míede ɖe SBTAO hã. Alliance Biblique. Míede ɖe Alliance Biblique hã. Librairie Star. Míede ɖe Librairie Star. Il y a ça dans l'église La Nouvelle Dimension. Eye agbalẽa gale hamea Nouvelle Dimension be tsɔtsia me hã. Ou si vous voulez, vous pouvez m'appeler sur le 70. Alo ne èdia, agawu awɔe nyuie ayɔm le 70 blandre. 45. 45. 03. Naneke 3. 07. Naneke 7. 70. Blandre. 45. 45. 03. Naneke 3. 07. Naneke 7. Ou. Alo. 98. 94. 45. 45. 30. 30. 85. 45. 98. 94. 45. 45. 30. 30. 85. 45. Amen. Amen. Vous pouvez en faire des dons à des gens. Ate ŋu ƒle akɔ na ame aɖe. Vous pouvez l'utiliser pour enseigner dans des groupes de la jeunesse. Ate ŋu aƒle afia nu jeunesse. Et nous vous invitons aussi, vous tous, les promoteurs, Eye míele kpe mia amewo hã katã yi ke sa agbalẽa ŋkɔ. de vous intéresser à la promotion de cette œuvre. Bena agbalẽ ya la be menu ya ne ka ne miatsɔ ɖe le eme vevie bena agbalẽa míana bena Parce ame sia ame naxlẽe. Comme je l'ai dit dans la préface, Abe ale yi mexlẽ le agbalẽa ƒe akpa gbãtɔ me nea. Il y a beaucoup d'efforts qui ont été déjà faits dans cette affaire de la protection de la jeune fille. Donc, c'est un thème qui vient appuyer et qui est d'actualité et qui est, n'est-ce pas, vraiment important et utile, qui préoccupait déjà beaucoup de personnes, mais cette fois-ci, des solutions très précises et claires et inspirées y sont proposées. Abe ne ŋgblɔ mexlẽ le axa gbãtɔ me kpɔ be agbalẽ ya la enye nane yi ke le ɖe fia nu yiwo dzɔdzɔme egbea eye wògakpe ɖe ale yi wona nɔnɔmewo bena woate ŋu kpɔ nya ma gbɔ wòaɖɔ ɖoa agbalẽa gawo le te kpe ɖe edzi eye bena wòahe ɖɔɖɔɖo va sɔhɛwo be agbe me. Le voyage de la destinée. Mɔzɔzɔ ge ɖe ame ƒe tsɔme. On remarque l'utilisation de l'allégorie qui est une personnification particulière. Míede dzesi ale yi ke enya ya wokpe alo Des personnages nommés par exemple secours, découragé, décision, etc. Abe ame aɖewo yɔ wo bena xɔname, dziɖeleameƒo. Comment vous pouvez, qu'est-ce que vous avez à dire, comment vous pouvez expliquer cela? Nya kae miagblɔ ne míatsɔ ɖe ema gɔme na mi o? Effectivement, comme je le disais tantôt, c'est sous forme allégorique. Nyateƒe abe ale megblɔ na mia enye nya ɖe ke mekpɔ. Secours. Xɔnamea. Il y a quelqu'un qui s'appelle Secours dans le roman. Le agbalẽa me la, woyɔ ame aɖe be Secours alo xɔname. Dans la vie, nous tous, nous en avons besoin. Le xexea me la, agbe sia mía katã míehiã na xɔname. Nous avons besoin de secours. Míehiã, ame sia ame hiã na xɔname. Si nous n'en avons pas besoin, Nenye be mí mehiã nɛ o la, Jésus ne serait pas venu. kema Yesu mava o. Donc nous en avons besoin. Ta míehiã na xɔname alo Secours. Par exemple, il y a quelqu'un qui s'appelle Amphimio. Ame aɖewo yɔ le agbalẽa me nye personnage me bena Amphimio. Amphimio veut dire quoi? Amphimio egɔme ɖe? En fait, c'est enfin. Amphimio gɔme nye bena azɔ ko. Quand tu trouves l'âme sœur, Nenye be ekpɔ wò agbe ƒe kpeɖeŋutɔa, c'est enfin. egɔme nye le be ge ɖe azɔ ko me. Donc, l'un des fils de Monsieur Exception a épousé, je crois c'est Amphimio qui a épousé Ramona. Eye aƒetɔ Exception me dometɔ me viwo dometɔ ɖeka la eva ɖe Amphilio eye ɖeka hã ɖe Ramona. Non, Amphimio, c'est Amphimio qui a épousé Ramona. Ah, Amphilio ye ɖe Ramona. Et pourquoi? Nu ka ta? Parce que le garçon aussi a attendu. Elabe ŋutsuvia hã elala. Et espérant voir son âme sœur. Eye hã lala wòle kpɔm na ame yi wòaɖe le xexe sia me wòadze dzi nɛ. Et lorsque elle est venue, Eye esi wòva la, il ne peut que crier enfin. Ɖeko wòdo ɣli be, Oh, azɔ ko. Il y a quelqu'un qui s'appelle Honte. Ame ɖe yɔe bena, ŋukpe. Vu la vie qu'il a menée. Eye ye ŋutɔ kpɔ agbe yiwo ke wònɔ la. Jusqu'à ce qu'il n'arrive à tel endroit. Kaka wòkplɔe kaka va ɖo ɖoƒe ma. On a vu que sa vie n'est que honte. Wokpɔ woƒe agbea gɔmesese mele se be agbea trɔ zu ŋukpe ɖeɖe sɔŋ. Les déceptions, Dziɖeleameƒo. les conséquences ou les mauvais choix. Le eme dzrenɔƒe kple emetsonugba kple nu ka tiatia baɖa wɔwɔ. Nous laisse dans un état de honte. Ekplɔna ame gena ɖe ŋukpe me. Cette honte-là. Le ŋukpe me la, ŋukpe me la. C'est avec nous-mêmes. Ŋukpe me la kple mía amegbetɔ ŋutɔ. Mais dehors. Vɔ le godo hã. On fait le beau, on donne le beau sourire. Ŋukpe ma la enɔ amea dzi vɔ ne do goa la akpɔe be wòakɔ alɔgblɔnu mɔ nyuie. Mais au-dedans. Vɔ le eƒe dzimea. C'est autre. Nubu fafia le eƒe dzime. Amen. Amen. Donc pour dire quoi? Be míagblɔ nu ka? Les noms ne sont pas donnés au hasard. Ŋkɔ ma la womekɔe ko wònye nudogoɖenunu ko taɖodzinu ta wokɔe ɖo. Il y a un autre qui s'appelle découragé. Ame aɖe ya woyɔe be dzi le ƒo keŋkeŋ. Découragé. Ya dzi le ƒo keŋkeŋ. Il est découragé dans tout, dans tout, dans tout. Il n'y a plus d'espoir. Ame aɖe ya woyɔe be dzi le ƒo, dzi le ƒo, dzi le ƒo keŋkeŋ mɔkpɔkpɔ ɖeke megava li nɛ o. Mais Vɔ hã. la mission lui a été donnée. Vɔ hã wokɔ dɔdeasi aɖe nɛ. Et il a bravé ça. Eye wòlé ɖe asi wòdze eye wòyi. Pour accomplir. Bena wòva yi wɔe. Il y a de l'espoir. Ah, mɔkpɔkpɔ li. Mais il y a quelque chose qui m'a touché. Vɔ hã nane le me wɔ dɔ ɖe dzinye. C'est lors d'une réunion. Le ema la le bɔbɔ aɖe ƒe edziyi me. Il y a une femme qui a payé une soeur qui a payé le livre. Nɔvinyɔnu aɖe ƒle agbalẽ ɖeka. Elle n'a pas encore lu ça. Mekpɔ xlẽ haɖeke o. Mais un jour. Vɔ hã gbe ɖeka. Il y a une femme qui lui a posé son problème au foyer. Gbe ɖeka nyɔnu aɖe ɖo kuxe le atsuƒe la wòva kɔ gblẽ nɛ. Et maintenant, elle demande à Dieu, qu'est-ce que je vais lui dire? Wɔe be nɔvinyɔnu ya ƒle agbalẽ me xlẽ gblɔ be oh enya nyɔnu nɔvinyɔnu va gblɔ nya kae ma gblɔ na be ɖonu afa kɔ nɛ. Dieu lui a dit de prendre le livre là. Ke Mawu ɖo ŋuti ne nɔvinyɔnu ya ƒle agbalẽa vɔ mele xlẽm la. Et d'aller de lire ce passage. Mawu gblɔ nɛ be ne kɔ agbalẽa Christine de Christ ƒe agbalẽa be wòaxlẽ akpa ɖe akpa ɖe. Et elle a lu le passage là. Eye wòxlẽ akpa ma. Elle est partie voir la dame. Eye wòtrɔ yi va kpɔ nɔvinyɔnu. La solution a été trouvée. Eye afi ma nɔvinyɔnu ma kpɔ ɖonu nɛ. Et elle a appelé son mari. Eye wòyɔ srɔ̃ ŋutsua hã. Et pour lui narrer l'histoire. Be wòagblɔ nya ne srɔ̃ ŋutsua. Le mari est à l'étranger. Esrɔ̃ ŋutsua le mɔ dzi. Le mari lui a dit. Ŋutsua gblɔ nɛ be. Ne viens pas chez moi sans que tu n'apportes le roman là. Esrɔ̃ ŋutsua gblɔ be aƒenɔ kpe gbɔ nyuie bena megbɔnye va ge ye malé agbalẽa ɖe sia ƒli hafi ava gbɔnye o lo. Elle disait. Eye wònɔ gbɔgblɔm nye nɔ Je ne savais pas que c'était si riche. Eye nɔvinyɔnua ƒle agbalẽ xlẽ gblɔ be o nye menya be ale gbegbe agbalẽa xɔ asi o vivi enunyame enuwɔ dɔ ɖe ame dzi ɖu agbe ɖo le me o ɖe. Ce qui m'a aussi touché. Gawu la nu yi hã gawɔ dɔ ɖe dzinye nye be. C'est des femmes qui ont beaucoup acheté ça pour leurs enfants. Mekpɔ be nyɔnuwo ƒle geɖe na wo viwo ale gbegbe. J'ai fait une émission à Nectar. Eva me be mewɔ wɔna aɖe le Nectar. Et il y a un monsieur qui m'a appelé de l'extérieur. Eye ŋutsu aɖe yɔm tso duta ʋĩi. Pour me dire que madame, je veux prendre ce roman-là pour ma fille. Eye wògblɔ be aƒenɔ medi be maƒle agbalẽa hena vinye nyɔnuvi. Et je lui ai dit. Eye megblɔ nɛ bena. C'est sur Amazon. Ebe megblɔ be le Amazon. Si vous voulez, vous pouvez l'acheter. Ne miedi la miate aƒle. Amen. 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 Les gens en font la demande depuis l'extérieur. Amewo le di agbalẽa ta le bia ta tso kaka duta. Quel que soit l'endroit d'où vous nous avez suivis. Afi kaka ne le o eye ne se mía ŋkɔ ku ɖe ŋuti o. Tu nous as regardé ce soir. Eye ne mía Quand tu vas arriver de t'en procurer. Ate va ava ƒle. Et des fois, le fait de prendre sur certaines présentations peut réparer quelque chose. Ya ɖe ye nya ɖe ku ɖe atsɔ le me ko ate aɖɔ nane ɖo. Na se ɖe wotsɔ asɔ vi ɖe kpawɔ enu nyui ɖe va nɔ. Anekuta que tu prends en considération. Sɔ dɔ enu ɖe o raté na ɖe. Mais si tu écoutes mais tu n'as pas pris en considération, tu rates quelque chose. J'aimerais que tu en fasses usage de ce ouvrage. Les paroles s'envolent, mais les écrits restent. Enyagbɔgblɔ no gblɔ nya bu na vɔa enuŋɔŋlɔ ya kpɔtɔ nɔna anyi. Surtout à ce moment de vacances. Vevietɔ le mɔ keke ƒe ɣeyiɣi ya. Profitez pour lire. Eye miawɔ mɔnukpɔkpɔ be miaƒle axlẽ. Vous serez bénis tant au niveau du fond que de la forme. Eye miakɔ yayra geɖe. Soyez bénis. Woyra mi. Nous sommes presque à la fin. Nous allons demander à l'auteur de nous donner son numéro, ses numéros, et nous allons vous laisser. Nye le nu míabia tso agbalẽ Vous pouvez l'appeler à tout moment. Ayɔ be nɔmba ne mi Vous bena pouvez lui écrire même. mia ayɔe miate Vos, ɣe sia yi vos miaŋlɔ agbalẽ ŋlɔ suggestions, vos commentaires, vos commandes et autres. mia miaŋlɔ nu nɛ eye miatsɔ miaƒe nukpɔsusu nya nyakpe nya kple bubuwo na kɔ nɛ. Vous voulez vous en procurer, vous pouvez Ne miedi be yewoaƒle agbalẽ ne su yewo si la la miate compter simplement. miata ayɔe ko C'est pas cher. mexɔ asi o. Soyez bénis. Woyra mi. Quand il s'agit de destinée. Ne Ce nye n'est boku pas ɖe cher. tsɔme ŋuti la mexɔ asi kura o. Amen. Amen. 70 7 45 45 03 naneke woame etɔ̃ 07 naneke woame adre 70 7 45 45 03 naneke woame etɔ̃ naneke woame adre 98 89 45 45 30 30 85 45 98 89 45 45 30 30 85. 45. Soyez bénis. Woyra mi. Et c'est l'heure de l'émission, l'heure de la rencontre et de l'impact. Ee wɔna ƒe game si nye be eyi se na nado go Mawu kpakple Mawu ƒe nye De nado go l'église de la awɔ dɔ nouvelle dzo. dimension avec le révérend Jérémie Novondorf. Wɔna ƒe na me le nouvelle dimension to osɔfo Et toute cette semaine, nous sommes encore là pour le programme habituel et le Seigneur au rendez-vous. Soyez bénis et à la prochaine. Que vous ayez une bonne nuit et que vous ayez un bon début de semaine. Et surtout que le message qui est passé, que vous preniez ça en compte comme vous nous avez bien suivis. Merci et composez le numéro et vous ne serez pas déçus. Kɔsira me gɔmedze nyuie na mi eye nya yi ke mi se le miaƒe dɔna bena miakpɔtɔ ye dzi be numéro ya mia compose eye dzima ɖe le miaƒo akpɔ. Soyez bénis, Jésus est Seigneur. Woyra mi Yesu nye Aƒetɔ. Amen. Amen. One more time. First it was fragrance, then it turned to fire. Asha. This is how you win your battle. Roll, let's go. Tell your neighbor, say, "Give me space, give me space, give me space."